Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi. Hari ini saya akan menunjukkan bagaimana kombinasi antara graph set dan ladder boleh digunakan bagi menjalankan sesuatu operasi. Ia sebenarnya bergantung pada kreativiti masing-masing, sama ada sepenuhnya menggunakan ladder ataupun sepenuhnya menggunakan graph set, dan ada masanya mungkin mudah kita guna gabungan kedua graph set dan ladder bagi sesuatu operasi itu dijalankan. Okey, saya akan tunjukkan bagaimana operasi bagi menjalankan proses milling bahan produk dan diakhiri dengan dimasukkan dalam kotak sebanyak 3 kuantiti produk, barulah conveyor roller akan berjalan. Okey, kita terus saja, kita jalankan dulu operasi menghantar produk ke dalam mesin milling yang akan diangkat menggunakan robot arm ini. Okey, kita jalankan operasi itu terlebih dahulu. Untuk itu saya menggunakan graph set. Okey, bagi menjalankan operasi penghantaran produk ke dalam milling. Seterusnya dikeluarkan ke conveyor di sebelah sini. Okey, saya gunakan graph set untuk operasi yang pertama ini. Seperti biasa yang kita telah belajar ataupun telah saya tunjuk di video-video sebelum ini, kita bina graph set terlebih dahulu. Seperti biasa, kita pilih function block dan kita buat mungkin satu rujukan kita, nama yang untuk kita rujuk robot lah. Okey, kita pilih graph set, function block dan graph set, dan okey. Okey, ini dia tempat kita membina atau cara jenis graph set. Okey, kita terus saja tanpa membuang masa. Kita terus saja menjalankan operasi. Tekan saja switch. Tekan saja switch start. Seperti biasa, saya telah pun daftar siap-siap namanya di alamat-alamat masing-masing bersama nama di PLC text. Okey, tekan saja start. Apa yang berlaku, kita seperti biasa tambah sini, tekan saja start, conveyor berjalan. Conveyor membawa produk mula bergerak. Apa dia, conveyor in saya panggil dia dengan nama conveyor in. Okey, tekan saja switch, conveyor in mula bergerak, membawa produk. Dan apabila terkena saja sensor yang berada sebelum masuk ke dalam robot, apabila seterusnya conveyor dah berjalan, apabila terkena sensor, saya panggil sensor in. Okey, saya dah daftarkan siap-siap untuk mencepatkan proses video ini. Terkena saja sensor in, saya perlu matikan conveyor dengan melewatkan proses off conveyor in tadi dengan menggunakan simbol L, set for limited time. Okey, saya akan hanya menghidupkan conveyor in ini. Conveyor in hanya hidup sekadar produk tu jatuh ke dalam, mungkin 2 second. Simbolnya ialah cara program
tulisan yang betul ialah T hash 2 second. Ini cara penulisan dia. Dan seterusnya, robot boleh saja terus dihidupkan. N robot. Dan saya ingin hidupkan terus lampu amaran menunjukkan kerja-kerja pemesinan milling sedang dijalankan. Lampu juga dihidupkan. Itu saja untuk aksi di sini setakat ini. Dan apabila telah selesai, kita biarkan saja robot membuat kerjanya. Dan apabila selesai, robot akan menghantar produk yang telah selesai di milling ke laluan sini dan terkena produk yang terjatuh di sini mengelongsor dan terkena sensor out. Apabila sensor out terkena, sensor out ya, saya panggil sensor out terkena, lakukan aksi and hidupkan conveyor out. Conveyor out perlu dihidupkan ketika ini selepas terkena sensor out. Okey, itu saja. Lampu pun dah dipadamkan ketika ini, tak perlu declare. Robot pun telah di-off-kan. So itu saja. Dan selepas produk berjalan di atas conveyor yang out ni, dan kemudian dia akan jatuh ke dalam kotak yang telah disediakan ni, conveyor roller di sini. Sambil ia terjatuh dan ia terkena satu lagi sensor terakhir ialah sensor count di sini. Sensor count ada di sini sambil produk jatuh, dan sensor count akan mengesan produk yang sedang jatuh. Okey, sensor yang mengesan produk jatuh kita panggil dia sensor count. Saya namakan sensor count. Terkena saja sensor count, terus semula menjalankan sambungan operasi berjalan semula dengan jamkan ke operasi yang perlu dihidupkan conveyor in semula. Okey, maksudnya bermaksud terkena saja sensor yang terakhir, jatuh saja produk, terkena saja sensor terakhir ini, sensor count, operasi akan sambung semula. Conveyor in akan berjalan lagi tanpa kita menekan butang start. Okey, saya rasa sudah boleh kita jalankan dulu operasi ini. Kita tengok hasilnya. Kita compile. Satu perkara jangan sampai terlupa, kita perlu declare kita punya function block tadi di OB1. Dan ini telah pun ditunjukkan pada video-video sebelum ini, macam mana graph stat dibuat. Ini wajib ya. Ini perlu letak di sini, dan kita pilih sini dan compile segala-galanya. Dan terus saja transfer ke PLC sim yang telah saya buka terlebih awal untuk mempercepatkan proses video ini. Hantar terus ke PLC sim, load, dan kita tengok operasinya, hasilnya. Okey, cuba kita tekan switch. Okey, nampaknya grasep kita berjaya
Apabila terkena sensor terakhir, operasi bersambung semula. Okey, itu menunjukkan kita punya operasi graph set kita, program graph set kita telah berjaya. Seterusnya, saya akan menyambung operasi apabila produk jatuh ke dalam kotak sebanyak 3 produk. Conveyor roller akan mula bergerak. Saya menggunakan di sini, saya gunakan khidmat ladder pula. Okey, ladder kita buat di sini, function warna hijau ni, function. Kita buat ladder. Ini mungkin saya namakan operasi count ataupun mengira. Okey, menunggu sebentar. Di sini function ops count akan, ladder akan dibina di sini. Seperti biasa, kita, siapakah yang sensor ditugaskan untuk mengira? Sensor terakhir iaitu sensor count. Sensor count, sensor mengira. Terkena saja sensor ni, proses pengiraan bermula. Okey, bila pengiraan seperti biasa, kita perlu menggunakan perkhidmatan counter CTU. Counter diperlukan bagi membuat operasi pengiraan. Saya namakan C1 sebagai rujukan. Okey, preset value kita, saya hendak mengirakan 3 produk dan cukup saja 3. Keluaran akan menghidupkan apa? Cukup saja 3. Roller, conveyor roller akan mula bekerja. Conveyor roller saya namakan, siap-siap sudah, conveyor roller. Okey, akan mula bekerja. Okey, apabila conveyor berjalan selama mungkin 5 saat, conveyor roller berjalan selama 5 saat, dia akan memberhentikan conveyor roller secara automatik. Bila kita sebut pasal saat, ialah masa perkhidmatan timer pula diperlukan. Cukup saja, saya namakan T1, timer 1. Cukup saja roller berjalan selama mungkin 5 saat. Okey, cukup saja 5 saat. Keluaran timer akan menghidupkan coil 1001. Cukup saja 5 saat. Coil akan hidup dan anak kepada coil akan mematikan atau mereset kita punya timer. Dan bila dia reset, conveyor roller pun akan terhenti. Okey, ini dia ladder bagi operasi pengiraan produk. Okey, kita compile. Dan jangan lupa pada OB1 perlu diletakkan kita punya function block di sini. Perlu declare di sini dan akhirnya kita pilih highlight semua sekali dan kita compile dan download segala-galanya, graph set dan ladder kita ke dalam PLC sim.
Kita cuba menjalankan operasi pertama, tekan butang start. Ketika ini program GraphSet berjalan seperti kita buat awal-awal tadi. Yang kita tunggu ialah bagaimana, adakah dia mengira 3 produk di operasi terakhir ini. Di sini GraphSet masih berjalan. Okey, 1 produk. Dua produk. Kita menunggu produk terakhir. Yang ketiga, adakah roller conveyor akan bergerak setelah cukup 3 produk masuk ke dalam kotak. Di sini program ladder sedang menunggu. Okey, produk ketiga kita saksikan. Ya, setelah 5 saat conveyor roller berhenti. Okey, itu saja kombinasi antara GraphSet dan ladder. Dan kita boleh lihat secara online apa yang berlaku pada GraphSet. Okey, ini yang berlaku pada GraphSet, kita boleh nampak secara live. Secara live kita boleh nampak ketika ini robot sedang bekerja. Okey, sebentar produk akan dikeluarkan dan terkena sensor out. Dan conveyor terakhir mengeluarkan produk. Kita juga boleh tengok proses ladder secara live. Kiraan 2 sedang dibuat. Mana 2 produk telah masuk ke dalam kotak. Kita tunggu, mungkin proses milling sedang berlaku. Kita tunggu produk terakhir. Ya, proses milling sedang berlaku. Kita tunggu produk terakhir terkena sensor yang berada di kotak. Ya, cukup 3 dan roller conveyor berjalan. Okey, sekian saja. Diharap dengan kepantasan penerangan saya ini anda dapat faham dan tahu menggunakan kombinasi antara GraphSet dan ladder. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.